Senior Chief Sobirika 1. Anabanda 1. Anabanda alandire. Tikulandireni kuchokera kuno mphepete mweni mwaphirira mbande kuno ku Karonga. Inu lero ife tili ndi alendo. Senior Chief Mwakaoko face to face ndi Senior Chief Sobirika, mfumu yaikulu yopanda mudzi imene imapezeka pena paliponse. Asinira. Pakhomo posafika anthu timati ife ku Malawi sichikhalidwe chathu yani. Lero ndi tsiku lopambana kwambiri limene anthu akukalonga ndi kuchitipa ali ndi mwambo waukulu, mwambo umene uti wakhudza Malawi yonse kwambiri. Ndiyeno ifenso mafumu opanda mudzi tatinafenso tikwawire komwe ndiye kuno tafika. Kuno kuli zinthu zambiri zimene zikuchitika koma tikufuna timve kwambiri kuti kodi anthu akukalonga ndi kuchitipa makamaka chikhalidwe chawo chimakhala chotani kuti afike poti munthu uyu wakula akamayenda kumadziwika kuti ndi wakukalonga kapena ndi wakuchitipa zimakhala zotani. Sichoncho anabasa zoona atu asine mwina afumu asanayambe kutiuza kuti zimakhala motani makamaka anthu akuno ku Karonga ndi kuchitipa akakumana tike kaigula ameneyi. Programu ino ya Zakwathu kuchokera kuno ku Karonga kumene kukuchitikira mwambo waukulu umene umachitika chaka china chilichonse, mwambo umene atumbuka ochokera ku Karonga komanso kuchitipa amakumana malo amodzi kuonetsa umodzi wawo, kuonetsa mgwirizano wawo. Asiniyo paja munanena kuti tili ndi eni malo pano Senior Chief Mwakaoko kuchokera ku Karonga amene akufuna atiuze zina ndi zina zimene zimachitika pa mwambo pano. Yetu ndipo anabanda mbunenaso ndizona zake zenizeni zimene zikuchitika lero kuno ku Karonga. Ndiyano tikufuna timve kuti kodi munthu mitundu imene imakhala kuti ili limodzi pakati pa Kalonga ndi Chitipa ndi mitundu monga iti. Kuno ku Karonga na kuchitipa kuli bandu baukindana abantu bake kuno bikwaiwa bangonde bikwaiwa bandali bikwaiwa Nyakyusa bikwaiwa Banyiha bikwaiwa bandu baukindana tuli bingi batumbuka bope bali kuno yo kiswe kya Karonga na Chitipa kya bandu ba lukuno luko bikwaiwa kuno ndukupera mukumva bwino ndala fiyo ndaye. Ya, ndiyano tikunena kuti mmene mwambo umene ukuyendera anabanda tufuna timve kuti mitundu yonse mmene mwatchulayo mwana akabadwa mumatani kuti afike pokhala kuti mwana amene ndi wokhazikika pa mitundu imene mwatchulayo Kiangonde, Tumbuka ndi mitundu yonse mmene mwatchulayo mwana akabadwa dongosolo limakhala lotani. Umwana lenga papigwe lukuja lusekero lunywamu pakati pa Nyakyusa, Bangonde, Batumbuka, Bandali nifikoro fyosa ifikwaiwa mchitipa na kuno Karonga lukuja lusekero lunywamu fiyo lengo mwana jura papigwe abakukikikuru bikwisa nefindu fyao fya kuti bakanketu mwana jura bopa kunyambala bikupanga po fyabo fya kunketera mwana likugu umwana jura
mwana jura bikunkusi alinga bakuli mwana jura mpaka hapa fikirepo kuti leno mwana uja kulire bope papapi kumanyi kuti mwana uja kulire lijoro kura kunyuma kura iskuru sikalimo loli bagera pope kubatuma mu skuru sya mbutali omu kukabalirwaka kwaka abantu leno bigwike kumaso ikulondo mwana liwesa buke ku skuru gwira si ali mwenyiwe sya kuti abantu yote batifiki babombege loli kutaimweje fira fimarike tukusosyamu finunu ifibibi tukusosyamu ifinunu tukufireka mumo ukuja banyafyale ifirenge tumenye kuti nyiwe shonangaga sesi tukusosyamu ngati sila mwapirika kuti abangonde bikupimbira abana abanini forced marriage bikupimbira kuti abuke kuwegi bumwana kala kakura sile niyo sila tutiefiki tusimalire linge siliko sikuibombigwa mwa mbutitu esi nyiho nyali ose tukusifanikesha kuti sikufanto kuti mundu uyu ndosi mwebinetu pachichema mati mene undi ufiti posi akupimbira sida tutiefiki tusilesisye so masiku atukonda omwana mpaka amanyire akule ukuti mpaka fwane kutakulire finja 18 abagiye kubuka na kuwegi nkhani yaikulu apapa imene kunenedwa ndi yokhudza kumuphunzitsa mwana chikhalidwe komanso kuti apite ku sukulu kufikira zaka zake zoyenerera asanalowe mbanja asanayambe zaukwati akhale mwanayo kuti awafika pa zaka zake zoyenerera. Amfumu kuno kuli magule osiyanasiyana nditati muike gule pa magule amene abwera kuno mungaike gule wanji? Apa pali fimogo fya ukindana pali mang'oma kumoiwa kuno kukaronga na kuchitipa kuli mwinoge kumoiwa fiyo kuchitipa kuli ndingara iji kumoiwa fiyo kuno kukaronga pali magule ga ruko pali magozi ibirumo munjobere jingi bute twist ndetu koza utenga kule wina aliyese pa magule matula igwesa wira bagiyo kukinibwa anabanda ndifinyira bisa ndikona kuti afuna kufunsa za ukwati wa mitundu imene koma tioneka igule amene afumu gole ndamene itaonera ineyo ndimati ndidziwe kunena kuti kodi nanga kunkhani ya ukwati kapena mabanja mitundu imeneyi poti mwatchula kale kuti pali mitundu yosiyanasiyana zimakhala bwanji kumbali ya mabanja? Pakiangonde ndinganye pakiangonde kapena tisimasulira akuti ndifotokoze pa Kiangonde sicho ndinganye pa Kiangonde ndinene pa Kiangonde mwina tuti ngokukumbusani kuti kuno ku Malawi kuli mitundu yosiyanasiyana ndipo mitundu imeneyi ilinso ndi chiyankhulo china chosiyanasiyana zimenezi ndi zimenenso zimapangisa chiyankhulo chathu kapena chikhalidwe chathu Malawi khala chopambana ndi ziyankhulo zimene zimapangitsa anthu obwera kuti abwere azamve kuti kodi chiyankhulo chathu ni mbali imodzi ya chikhalidwe chathu timayankhula motani koma inu mupitirisebe chiyankhulo chimene mukuyankhulachi amene mutaone kuti muli ndi futo muzindifunsa ndizikumasulirani. Mfumu yaikulu yopanda mudzi imapezeka pena paliponse ndipo imamva chiyankhulo china chiliyonse ndinenesa bati ndinganye pa Kiangonde lingi umwana kulire afanishe fyenja mwana ndendwana kutakulire ikubuka kunyasenga kwake umwemwe binetu pamoto yo kuti anti ko ikubuka kulakula pa kundinganya linga mwayo nyambara okute numwagire unyambara polenge alengeni kunyasenga kwake uyu mungu kuti anti umundu yura ikwene kuti anti wake abuke kwa baba kwa mwana jura uyu papi mwana likuku umwana jura linga lengeni po parapara pikuye mararusyo
omwana uyu aketi ubununu bwegyo bukutabayo kwa kwegwa pala panunu lumo ekwegwa pabuyo bantu barabahiji ndi akuba pantundu pawo nde mbado menu kachoke muje ukakara wakuba basi lumo pa family pawo para ngimba lumo barosi abana kwa kuti bari kwa kupapiwa mura barosi bope ko sasa fifi mbapapi kuketu kutakanyiro kapala mwanangu kwa kwegwa ngapo uyu mwanangu ndindwana kwa kuya panunu kolinge ofiketie fifi kunkolera mwana ise ajobe mwene mwana jura ko bandingeni unganie na lori nyambara jura linge bandaru kise perikene po kunkolera nyambara kuti we mwane tunkolera nyambara asafikepo pakaja lingi sio kutasafikia isafikirepo pakaja uso mbatiko siasita kuti isiatengiriani papo ntengirepo pakaja para fikirepo noti wegi wa bana barenu bikupimba nto mwaro ubo sikanyiwa sietu lingo wahane numpapi nunkikuru muboke nego mpaka kumyabo lingo muboke nego kumyabo mukapirikana bapapi wote bakumanye kuti ugo kulondo kwa mwana wabo lingi bakupimire ne fyoma po akabero kala pope lingi kuwego mwana wabo yo kumanyi kuti mwanito abukie kundume wake osango bwera kuosadziwika kumene washokera kufika pa khomo kuti basi ndifuna ndipange ukwati kumuvomera inu simulola zimenezi ayi muntu sanga bwere kuchoka ukuku basi ndikufuna dipange ukwati hapa muyambe kaye mwamvana ndi nkazi mukamvana ndi nkazi amene uja ndi amene kanene kwa anti ndi amene kanene kwa holo kwa bambo bambo ndi pamene amuuze mwana wake amuitane ndani mwamuna wake amene kufuna kutakwatiwe nayo ndiyano tikunena kuti panopo kuli mafumu osiyana amene azifotokozera zosiyana koma panopo tifuna tionere gule kaye ameneyu tikamalisa gule ameneyu timafuna kuti mutipasa mawu omaliza komanso mutifotokozere kuti mitundu ina ibwere izakwatire ku mitundu imene mwatchula ichatilekese kaya ndi asena kaya ndi achewa akufuna kuzakwatira ndizotheka ngati ndizotheka ndondomeko ndiyotani koma anapata titani kaye ndimafunanso kuti tikaonera gulu ameneyu akayankha mafunso amene mwafunsa wasiniyo atiwuzenso kuti kodi miyambo ndi zikhalidwe zimenezi kwenikweni zimathandiza bwanji chitukuko cha dziko la Malawi tatentonera gulu ameneyu
kuti programu imene tikukupatsirani kuchokera pansi pa phiri la Mbande kuchokera kuno ku Karonga, ndipo headquarters ya Senior Chief Sobilika yakhazikika pano motsogozedwa ndi mphamvu za Press Trust, bungwe limene limaonetsetsa kuti chitukuko anthu m'Malawi wina aliyense akulandira chitukuko mofanana ndi mmene wapemphera. Sichoncho asiniyo ndi mmene tu Press Trust imachitira. Press Trust imachitira zimenezi osati kufuna kwawo, koma chifukwa chozindikira kunena kuti aini yake a Press Trust ndifeyo Amalawi. Aliyense amene ali ndi dzina loti ndi Malawi ndi mwini wake wa Press Trust akuyenera kuti apindule ndi Press Trust. Kodi amapindula bwanji? Anthu amene amapindula polandira mabridge osiyanasiyana amene a Press Trust amapanga kuti anthu adera lauku azitha kuyenderana ndi adera lauku. Ndiyeno anthunso amene amapindula polandira makliniki, zipatala zing'ono-zing'ono ndi zipangizo zake mkati mwa zipatalazo. Koma tisanapitirire konseko zambiri za Press Trust timakufotokozerani, koma tikufuna timve mukupita kumapeto kuti kodi mitundu ina ndiyololedwa kubwera kuzakwatira ku mitundu imene mwatchula yakuno yachitumbuka, Kiyangonde, Kayachani, ndiyololedwa mitundu ina ya Asena, Achewa, Alomwe, Achawa, Ayawetu? Ayawo. Yes, kuti angasabwere kuno kuzakwatira andi dongoso lake limakhala lotani.
Pomalisa mumalise ndi funso ananena anabanda kunena kuti kodi zimenezi za chikhalidwe zimapindulira bwanji ife kuchitukuko makamaka kuchitukuko cha dziko. Lingi umwana kuno ikondo kuegigwa ni kikoro kingi kiapanja ikikayako kumitu kuno mwabuke kubusikubu ino yakuti tutugere twebosa kalonga na chitipa bandu bakuti bangali babandu nikumwambira mundu ali wesa ise anthu akuona ngati ndikunama ndikamamasulira pokhapa tangonenani mushishewa ndimanena kuti anthu akunoko kukalonga ndi chitipa ndi anthu oti amakonda kucheza ndi anthu ndi anthu oti ali very friendly ndi anthu wena ali wonse nimafuna amfe pamene kudziwa bwino zimenezi nde akabwera munthu oti akufuna kuti akwatire kwatu kunoko kaya ndi nsena mlomwe myawo ndani aliyense malingana anthu wawiri wakukondana mkazi ndi mwamunayo bakukondana ifeyo objection paliji ndiyeno anthu amenewa wabwera ochoka kaya ndi kwinako wabwera kusatenga kusakwatira kapena kusapesa mamuna ku mtundu yanu mwatchula icha mumafuna inuyo atsate chikhalidwe chanu kapena chimene akubwera nacho kumene ifeyo kwatu kwa ifeyo kaya ngati ndi mchewa akufuna kuti akwatire pa nyumba panga malingana apereke zimene ifeyo timafuna kulibe kuti uyuyu ndi mchewa kaya kwawo samapereka ng'ombe amapereka kaya nkuku aichani iyayi ife kwatu timapereka ng'ombe amene akufuna kuti azakwatire kwatu kunoko alorere mambo watu alorere kupereka ng'ombe kuno ndaona anthu abwino atsikana anyamata abwino tiyani mati kodi mitundu ina ingapindule nawo ndiye tamva bola kutsatira ndondomeko ya chikhalidwe chimenechi ndiyeno anabanda anafunsa kunena kuti kodi chikhalidwechi chimapindulira bwanji kuchitukuko cha dziko lino sivamcha mwenu mwano yulinga kuliye kanuni yo mwano yawayi kutuwara kanuni nkaja yo mwano yawayi kuya mwana wa pindu kuziko mwana amene anakula ndi mkhalidwe woyipa ndi mwana woyipa andiso sanga pange china chili chonse nziko olo pachitukuko mwana uja gwa chabe ndo miyambo ndi abwino chifukwa imalangiza mwana kuti akule ndi moyo wabwino akule ndi chikhalidwe chabwino nde miyambo yatu imene ndito anabanda ine ndisakhale ngati olongolola asiniyo ineyo ndikufuna ndithokoze chifukwa amfumuwa ndiye afotokoza china chilichonse chimene ineyo ndimafuna kuti ndidziwe mu tsiku la lero ndithokoze MPC chifukwa cholola kuti ifeyo tibwere kuno tisacheze ndi mafumu ochokera kuno kukaronga komanso kuchitipa asiniyo mwina nkutheka ndisatsanzike muli ndizoyankhula zina anduna pofotokoza nena kuti kuli alendo ambiri mafumu amene abwera mafumu amadera osati mafumu opanda mudzi yayi mafumu amadera amene abwera ambiri kuchoka kuchitipa komanso kuchoka kukalonga ndiyenotu mafumu amene adakalipo mwina amfumu atapase mpata pamene tikuonera kule ameneyu kuti tichezenso ndi amfumu yena lero headquarters yatanganidwa kucheza ndi mafumu osiyanasiyana inu tikuti mfumu yayikulu senior chief Sobilika imene sopano kompano tikutha kuona kuti itha kukwezedwa kukhala Paramount ndisakuitana ziko mwambiri